So cuɔkɔ rialikä cuɔkɔ wur thi̱n. Kä Gawär kɛnɛ la kä kɛ yiëë kɛ go̱o̱r ɛ wä mëëdan ci 16 Bentiu bɛ nɔŋ kɔ ba bä gak kärɔɔda. Bɛ kul te gua̱a̱mä näk ɛn ɛ kɔc ja̱ŋ cuɔkɔ jɛ nɛn. Cuɔ rialikä ɛ Gawär kɛnɛ lak ti kɔn nɛn kɛ wun nɛ dee Pangak derɛ da̱k. So ɛnɔnɔ ɛ kɛl kä ti kɔn tëë ci tuɔɔ. Cuɔ nyɔk kap ca kap Lɔw. Cuɔ nyɔk kap ca kap Lɔw. Jiök kɛ Lɔw yɛn yiëë kä tɔɔk kɛ ciɛ nyaŋu, tɔɔk kɛ ciɛ nyaŋu, ji̱ South kɛ ji̱ North tɔɔk kɛ ciɛ nyaŋu. Cuɔ kap Lɔw. Cuɔ kɔ wä Lɔw ca cu Lɔw cu tha̱a̱ŋ Lɔw kä jɛ nhɔ. Cuɔ nhɔ tha̱a̱ŋ Lɔw kä ti go̱r kɛ yio̱w nɛ ma bo̱o̱th dhɔlä. Cuɔ nhɔ kɛn ɛ ɣöö nɛ ba Lɔw ba dee kɛn kärɔ̱diɛn. Cuɔ nhɔ ɛ gaa Lɔw kä ti kɔn tekä West. Cuɔ nhɔ kɛn ɣöö nɛ Lɔw ɛ kɛn ɛ kärɔ̱diɛn. Cu ji̱ Pangak cuɔ lo̱k kɛn ɣöö ji̱ Pangak ɛ ba rɔ nɛ. Cuɔ nhɔ ɛnɛ kɔn cuɔ nhɔ gaa Lɔw kä. Ci gaa Lɔw kä ca rɔ nɛ kɛn kä guɛc kɛ rɔ ba diɛn nɛ bä cär mi ta̱r ruacɛ. Ɛn tɛt ɛ pɛc mëë ca ŋa̱c cɛ nɛ cɛ ku cɛ nɛ 16 rɛy Lɔw kä ka̱rɛ mi rɛ Lɔw. Ɛ ca nhɔ Lɔw. Ca ŋu lɛl ca kap Jikäny. Ca kap Jikäny. Dee kɛ ni dhɛr ti kɛ ni kuɛ ciɛɛr ɛ gɔaa kɛ ni dhɛr yɛn Jikäny. Kɛ ni dhɛr ti yɛn Lɔw kɛ ni dhɛr ti yɛn ji̱ Bentiu. Kɛ duɔ̱ɔ̱r riɛk mɛ tɛ mɛ ji̱ ram mi di̱i̱t kä riɛk tɛ thi̱n. Kä ji̱ ram mi nɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ji̱ ram security intelligence mi gɔaa la kut dɔ kui̱ analyze kän ɛ ben. Ɛn tɛt ɛ pa̱ny ca kap Jikäny. Mëë ca ɣɔn ɛ kap kɛ jɛ kä Nathɛr kä rɔadɛ. Ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk kä ji̱ Nathɛr bi ji̱ Nathɛr ba diɛn na. Ci ji̱ Nathɛr cikɛ miɛr. Ci Gaa-jiök kä rɔ̱diɛn cikɛ miɛr. Kɛ ɣöö ka̱n dee kuɔth ni cië läŋ. Kɛnɛ ji̱ Nathɛr. Dee kɛ kuɔth dee wä gɔaa ni cië läŋ dee cië läŋ. Dee rɔ̱diɛn na kɛnɛ ji̱ Nathɛr lap ji̱ Wulaŋ kɛnɛ ji̱ Nathɛr dee rɔ na. Ɛ kap ɛ kap kɛnɛ jɛ Nathɛr nɔnɔ. Lap wä dee Gaa-jiök kä rɔ̱diɛn nɛ wanɛ mɛ dee rɔ̱diɛn na. Ca ɣɔn dee kap inɔ kɛn cɛ kään. Ka wä nhɔk Gaa-jiök. Kä Gaa-jiök ka wä nhɔk kɛn. Ka wä nhɔk Gaa-jiök wä Gaa-jiök ba diɛn na kä rɔ̱diɛn. Kä kɛ succeed. Ɣöö ciɛ läŋ pua̱nykiɛn ɛ dee kɛ target ɛ ji̱ Nathɛr kä ji̱ Nathɛr dee ciɛ läŋ dee target. Ka nhɔk ji̱ Nathɛr. Ca lo̱ ɛ ji̱ Nathɛr ci ji̱ Nathɛr cikɛ pɛl. Ca lo̱ ba rɔ̱diɛn na kä rɔ̱diɛn. Cukɛ ŋur la na gua̱n tɛɛrɛ ni ja̱ŋ. Mi cɛ ŋa̱c ɛn wä cɛ jɔɔc ɛn ja̱ŋ ca ŋic ɛ ji̱ Nathɛr cɛ rɔ gua̱th jɔw. Kui̱ ɛ ŋa̱c ca ŋic ji̱ Nathɛr. Ɛn wun ɛ jɛn go̱o̱r ni ɣöö bɛ ji̱ Nathɛr bɛ kɛ na kɛnɛ ji̱ Wulaŋ lap Nathɛr bɛ ji̱ Nathɛr kɛnɛ ji̱ Wulaŋ bɛ kɛ na. Ca ŋic bä ben kä yɛ kä news kɛ wa kä yɛ nyɔɔth ni yɛ wä gua̱a̱n wa gua̱a̱n ɛn duɔ̱ɔ̱r pɛn thi̱n. Ci ji̱ Nathɛr ca lo̱o̱k kɛn ɛn wä ba rɔ̱diɛn na. Cɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn, cɛ rɔ nyɔk kɛ wä ja̱ŋ, mi kuäär yɛn dɔ̱ŋ cɛ kɛ follow gɔaa. Cɛ rɔ nyɔk wä ja̱ŋ, cɛ wä Gaaguaŋ. Go̱o̱r mi kuuth ɛ Gaaguaŋ, kɛnɛ tha̱a̱ŋ gui̱i̱r cieŋ kärɔadɛ. La wä dääk ɛ Nathɛr kärɔadɛ. Dääk ɛ Nathɛr kärɔadɛ. Thi gua̱a̱ mi jiäk ni ji̱ Nathɛr ti, kä thi gua̱a̱ jiäk ni cuɛ wä Gaaguaŋ. Mɛ cɛ wä Gaaguaŋ, cuɛ nɛ governor, cuɛ wä ni wä Gaaguaŋ. Ko ba kulɛ wä Gaaguaŋ, a ji̱ kä, a Gaa-jiök Gaaguaŋ kɛn tɛɛr riɛk. Ba kulɛ wä Gaaguaŋ, a kɛn kɔn tɛɛr riɛk. Ko ci governor, cɛ ben kä Gaaguaŋ. Ɛnɔnɔ, yɛ tekɛ mɛ kɛlɛ mɛ di̱i̱t, mɛ cu dee tuɔɔ. Cu dollar, cuɛ ku loc jɛ cäŋ. Mëë cɛ nyɔk guey bä cieŋ ca nɛn Gaaguaŋ, wä Gaaguaŋ ba bɛ kɛ kuɔth, kä bɛ kɛ kuɔth kɛ cie manɛ kiɛn. Cu community Gaaguaŋ around the world cuɛ nyuur, cuɛ wä dollar ɛmɔ, ɛ riɛkdɛ kärɔadɛ, ɛ dollar ruth, ɛ ni riɛkdɛ. Mëë cɛ guic, kä dollar, kä rɛ na luɔ̱ŋ kɛ kuuth, kä rɛ Gaa-jiök luɔ̱ŋ kɛ kuuth, cuɛ dollar ca woc. Ca kɔŋ cuɔ ra lɛɛc, ca nyɔk kɛ nɔŋ. Lar ni yɛ plan ni jäŋ ti kɔ lar kɛ rɔ kä Jubɛ. Ɛnɔnɔ kɛ plan ti kɔn ti tuɔɔ kä Jubɛ lar kɛ ja̱ŋ. Mëë cɛ nyɔk guey ni rɛ panyɔ kä ci ji̱ käny biɛt, ci ji̱ käny cikɛ yiëë kɛ rɔ̱diɛn, ji̱ käny ca gua̱n tɛɛriɛn ca ŋa̱c, Gaa-jiök ca gua̱n tɛɛr, ca ŋa̱c gua̱n tɛɛr ɛ ja̱ŋ. Ca ŋa̱c ɛ gua̱n tɛɛr jɔɔc ɛ ɣöö ja̱ŋ. Kä ca kuɛn ni jɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛ gua̱n tɛɛr ɛ ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ ɛ nɛn ɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ yɛ jɔɔc ci ji̱ käny cikɛ, ci Gaa-jiök pɛl ca guic Gaa-jiök ca rɔ bin ni kärɔ̱diɛn. Cɛ thi ko̱r mi di̱i̱t mi tuɔɔr ɛ ji̱ käny kam ni kiɛn kärɔ̱diɛn guic kɛn ni ja̱ŋ ɛ kɛn. Cɛ ŋa̱c ci ji̱ käny ca rɔ mat. Ba guic ni puɔ̱ny nɛn te di pany. Ɛn ja̱ŋ inan te guic mɛn ɛ ba tɔar piny kɛ guam ɛ tɔt mi a bi ben ni. Cɛ guic. Cɛ nyɔk kɛ ɣöö rɛy pany cɛ ku wuth kä yɛ yɛn Gaajaak. Ko lanɛ kɛ tafasil. Cä bi wä kä yɛ kɛ detail bä mbap ni yɛ ji̱ kä nyɔk. Cɛ kap Gaajaak. Cɛ nya naath yɔ̱ŋ cɛ no̱o̱ŋ. Cɛ wun ca lo̱k a kiɛr cɛ lo̱l a kiɛr lo̱l nyɛ kiɛr cɛ no̱o̱ŋ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wä tuɔɔk bɛ gaa bɛ ji̱ käny bɛ kɛ kuɔth bɛ kɛ jiök Riek Machar mɛ jɛ näk yɛ bɛ kɛ jiök wut näk yɛ wut in cɔalɛ ŋäk ɛnɛ näk yɛ mɛ kɛ jɛ ji̱ Pangak näk kɛ yɛ ji̱ Bentiu bɛ na kulɛ kuɔth bɛ wä tuɔɔk ni jɔw ni thɔŋ mi. Kɛ ɣöö kueth ɛŋa kueth ɛ Gaajaak ɛ Gaajaak ɛ ca politic ŋäc ɛ Gaajaak ɛ thikɛ kua̱r. Ba ku lo̱ use ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr kɔn Gaajaak thik kɔn kua̱r go̱o̱r ni ɣöö kɔn Gaajaak banɛ tekɛ kuäär mi gɔaa. Go̱o̱r. Yeah. Where are you from? Just curious. I'm from South Sudan. South Sudan? Yes. That's good. Yeah, that's good. Yeah. Wow. Now that's great. Okay. Okay. So, yeah, give it, what time is it? About 10 more minutes. Yeah. Okay. I'll get you. Okay, I'll be there. Yeah, yeah, yeah. I appreciate it. Okay. Thank you. Cɛ ŋu lɛl cɛ Gaajaak cɛ kɛ go̱rɛ bɛ kap Gaajaak. Cɛ kap Gaajaak ɛn wun nɛnɛ bɛ Gaajaak bɛ kɛ kuɔth. Cɔl ɛ Gaajaak kɛn thikɛ kua̱r, Gaajaak kuec kɛ ŋɔa, Gaajaak ti mi ŋäc kɛnɛ, Gaajaak ca nyin tëëkɛ ca ŋäc kɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛnɔ bi Gaajaak bi kulɛ cie wun ɛ kɔn cakɔ dhulumu ji̱ käny nɛ cakɔ dhulumu Gaajiɔn in wal kɔn cakɔ lɛ tëë kua̱r ɛn tɛdi. Ɛ kuth in kuth in ji̱ käny ɛnɔ. Ɛ yɛn Gaajaak mëëdan ti yɛ kua̱r kɔn Gaajaak ti kɔn politician lat kɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr kɔn Gaajaak ti kɔn politician kɔn Gaajaak ti kɔn nɛy di̱t ŋän piɛth ɛn na kɛ ɣöö bi kul te Gaajaak ti ŋuan ti bi bɛ nhial. Ŋän piɛth ɛn yɛn Gaajaak ba kul liŋ ɛ Gaajaak bi Gaajaak bi kul nyieth kɛ Gaajiök bɛ Gaajiök kul luäŋ kɛ kuth kɛnɛ Gaajaak ko jɛn ɛ bä ɛn tädi. Min ba thi̱n ba lɛ kä niö mia ben bɛ kä ɣöö bɛ Gaajaak kɛnɛ Gaajiök bɛ kuɔth. Jiök Gaajaak yɛn ca yɛ dhulumu Gaajiök, Gaajiök ka yɛ cieŋ agɔaa, Gaajiök ni di jiɛ bɛ kulɛ daa bɛ Gaajiök kɛnɛ Gaajaak bɛ kulɛ daa. But you need to pay attention to this. Mi cɔal ɛ politic ca no̱ŋ ɣöö ciɛ nyɛ ŋu ciɛ kɔn te di pany mɛ a jiɛk a wäär ca la bot kɛ ŋu dee jiɛk a wäär. Cakɔ la ko̱ politic ca ŋa̱cnä kɛ ci nɛ ŋa̱cnä kɛ dhaman bo̱o̱th diɛw. Ɛn ɣöö politic puɔ̱nynɛ ciɛ ɣöö ciɛ nyɛ ŋu. Politic ɛ ji̱n kärɔa duŋ ɛn dɛɛk mi wa bɛ nhial. Cä bɛ nhial kɛ ɣöö ŋän Wulaak bä bɛ nhial kɛ ɣöö ŋän wut Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi wa but ɛ ba nhial ŋän dɛɛk dɛɛk ɣöö nhial bä bɛ nhial ɛ ɣöö ɛ ŋän wut Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ go̱o̱n ɛ ɣöö bi ruac. Kɛ mi wa bɛ nhial bä bɛ raak ŋän dɛɛk tuak mɛ gɔ̱r mɛ cä gɔ̱a̱r ta̱a̱ kɛ dɔk mɛ nɛkä kä bä na bä kɛ lɛrɛ kä. So this is how the politics it is. Cä Gaawäär riɛk dämär mɛ a tɛk Gaawäär mi pen ŋä kurthi a duŋ Gaawäär. Kä mi pen kɔn kurthi kɔn lakä kɛ Gaawäär. No. Kä kɔk kä Pangak. No. Kä cɛ dee wä pen ŋä kɔk kurthi ɛ kɛ thiäŋ. No. Kä cɛ dee wä kurthi mi ŋä anaŋ thiäŋ ɔ. Kurthi mi ŋä anaŋ Gaawäär ɔ. Kurthi mi ŋä anaŋ ɛ lak ɔ. No, no, thiek kɔ mi yɛ kɛn ɔ. Ku ŋa̱c kɔ jɛ ɛn politic puɔ̱nydɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱r guer mi wɛ bɛ nhial. Ŋot dee ɛn duɔ̱ɔ̱r guer. Ɛ duɔ̱ɔ̱r guer mi cua duɔ̱ɔ̱r guer kärɔadɛ individual. Ŋän dee tɔ̱ bɛ nhial ŋän dee tɔ̱. So cɛ dee wä ben nhial ca wee kɔn ci kɔn ga kɔn lak ca kɔn duay piny ɛ Gaawäär. No, no, no. Ŋa̱c yɛ kuth nath, no, no. Ɛ kuth nath. Min duɔ̱c kɔ piny ɛ wur jäŋä. Cikɔ duɔ̱c piny wä nɛ kɔn cikɔ gɔ̱a̱r, cikɔ duɔ̱c piny wä kɔn ci Pangak kä thim män te pa cikɔ wudhir. Ni mëë tuɔk jɛ kumɛ kiɛn wudhir a cuɛ kula nyɛn ko̱o̱r a ca te wudhir, no. Kä cakɔ wi̱i̱r a pɛn kɔn ci Pangak kä thim cikɔ wudhir ɔ. Kɔn ci Pangak ŋu cikɔ ram mi dee nɛy käpɔ. Kɔn ci Pangak, no, no, cakɔ dee wi̱i̱ ko̱o̱r ŋäc nɛy yɛ. Ɛn duŋ kä wä bi wä kä politic, ɛ individual strategic in tekɛ ji̱, min go̱o̱ri wä nɛnɛ bi ruac naath. So, ɛnɔnɔ, ɛ kɛl mi di lar yɛn, yɛn Gaajaak kä ji̱ käny. Te di pay yɛn ci ku benɛ. Lar kɛ nyam na la bun nɛ nyan a riɛk ɣän ci ku tuɔɔkɛ. Riɛk ɣän ci ku ben kä yɛn ji̱ käny te di pay. Ci gaat nyɛ kiɛɛr ca tuɔɔk ba yɛn, bia rɔ yɛn. Te pany tɛn i̱ a yɛn kä Gambɛlɛ, kä majority diɛn kɛ dhol ji̱ käny, kɛ dhol Gaajiök. Yɛn kɛ na kä Gambɛlɛ ɛn te di pany mi a kui̱ŋ piny ruɛny a kiɛɛr, cɛ yio̱k a kui̱ŋ piny ruɛny a kiɛɛr, cɛ yio̱k a kam Boliɛn, cɛ yio̱k a kam Bär, cɛ yio̱k a kam na kä Gambɛlɛ. A lap ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɔn te kä IO, a lap ji̱, a lap Gaajiök ba kɛ yɛn. Kä ba yɛn specific ba yɛn a Gaajiök ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn IO mɛ no̱ŋ a Gaajiök. Te di pany mi ci tuɔɔn te pany mi a tuɔɔn lat ni yɛ thok ruŋ ni muɔl cä kuth ni yɛ lat ni yɛ mi a lɛ rɔɔdɛ ni mi a bi tuɔɔn ni mɛ lat kɛ gan nyɛ kiɛɛr. Lat kɛ ruɛy. Ruɛy cɛ lat wunɛ nɛ go̱rɛ ɣöö bɛ Bɛ but nɛnɛ jɛn moc ni Gaa-jiök damage. Ɛn ci cuŋ ni kɛl Gaa-jiök, cuŋ ni kɛl Gaa-jaak, lat ni yɛ thuɔ̱k mi a ben. Tɛt pa̱ny ca na yɛn kä Gambɛl, ca wut al Dɛm Bum ca yɛn, ŋa̱c jɛ Dɛm Bum thikɔ ila kɔn jɛ, ɛn ram cual jɛ kuan nyɔt daba thikɔ mɛ kɛl thikɔ leadership kɔn jɛ cuŋ ni Dɛm Bum, cɛ cuŋ ni ŋäc kɔn yɛn kɛ. But ɛ wä jɛn yɛn mi yɛn ɛn a bia kɔ yɛn ji̱ käny. Ko bɛ yɛn a thok duël kɛl ɛ ruɛy, bɛ la̱t ni jɛ lät a thok duël, moc ɛ thok duël kɛl damage ɛ jɛn Lo̱l kɛn ɛ ruɛy, ko lät kɛ ruɛy kɛn diaal cɛ Lo̱l, Lo̱l thim ŋäc yɛ. Lo̱l cɛ politician, Lo̱l cɛ dirɛ, Lo̱l thilɛ plan, Lo̱l ɛ ram ɛ innocent, Lo̱l ɛ ram ɛ la cɔal nɛ kɔn nɛ Lo̱l na kɛ mac. Guɛy jɛ Lo̱l kɛ ŋäc cɛ pɛl, dak pɛlɛ. Lakin ram an pɛl inyuun wä kɛɛliw, ɛ ruɛy Nyakiɛɛr, ɛ ruɛy. Ɛ jɛ ram ɛ käm jɛ plan ni, kɔn lɛl nɛmɛ, na bi kul te kursi. Kuɛ mi cia bi di guɛy ruɛy mɛ ruacɛ. Cuɛ na kɔn jiön nɛnɛ, ɛŋu dee däma dee pen kuäärɔ. Mëë kɔŋ lɛr ɛ jɛn. Mëë tɛkɛ video dee mɛ ruac thi̱n bä go̱r video ni kɛ bä kɛ play kɛ yɛ. Cuɛ ruac ɛ kɔn, ɛ dee wä kɔn gat Nyakiɛɛr ŋu jak na dee ruac ɛ dee däma dee pen kuäär kä South Sudan. Mëë ba Lo̱l kulɛ cɔl. Ɛ la bi wä lɛ rɛ jɛ, ɛ la bi wä jɛ nɛ kursi, ɛ duŋ Gaa-jaak. Kursi cɛ duŋ Gaa-jaak. Yɛn Gaa-jaak yɛ ca mɛt. Kursi nan te Lo̱l thi̱n cɛ duŋ Gaa-jaak. Kursi nan te Lo̱l thi̱n ɛ duŋ riɛm mɛ bi Gaa-jaak nä. A bɛ ji̱ käny bɛ kɛ nä. Kursi nan te Lo̱l thi̱n kɛnɛ nyan na yɔ̱ŋ ɛ riɛm mɛ bɛ yɛ nä. Mɛ cia isap dun mol ɛ riɛm mɛ bi yɛ nä. Bɛ yɛ nä ɛ riɛm mi nan. Kursi nan te Lo̱l thi̱n bia riɛm nɛ bia nɛ piny nɛ mi cia isap dun mol mi cia lɛr kɛ lä ni ji̱ Pa̱a̱n Gak. Bia tekɛ riɛm. Ɛ jɛn in baba lar yɛ kä cä bi wä ɛlɔ̱ŋ. Baba jiön i̱ yɛ kursi nan te Lo̱l thi̱n bia tekɛ riɛm. Dɛm Bum ca yɛn. Kä ya radio kiɛn ca kɛ yɛn kä ba na nyɔk kɛ yɛn. According to plan wurɛ min cɔal ɛ Lo̱l Nyakiɛɛr kɛ Ruɛy Nyakiɛɛr. Ruɛy Nyakiɛɛr cɛ Gambɛl ɛ ya kɔ kɛɛliw kɔw cɛ na ko̱o̱p piny kä ɣöö ba na yɛn. Bia kɛ nɛn ɛ bia wee yɛn na bia wee cäŋ kɛ mial adɛn tɔm cäŋ ɛ ji̱ ram mɛ mɔ raan a i̱ ɣöökɛ piny ba i̱ käp a i̱ yɛn cäŋ ɛ dhɔl mi tɔt ba yɛn cäŋ ɛ wur mi di̱i̱t ba yɛn. Te pa̱ny cɛ tuɔɔk bɛ ŋuɛn ɛ bɛ kɛ yɛn. Guamɛ binɛ mi yɛ bä ŋuɛn ɛ mɛ raan a i̱ ɣöök kä te nyuurä bɛ yɛn. White Army bɛ yɛn. Ɛ bia liŋ ɛ Lo̱l bɛ kɛy kɛ yɛ kä Gambɛl ɛ bɛ yɛn rul buny ni mi nan bɛ wi̱c julɛ ɛn thi̱n ɛ Ruɛy Nyakiɛɛr. Mɛ ca yɛ moc pek ɛn duun Ruɛy Nyakiɛɛr cia moc kɛ pek ɛ cia rial kä gɔaa yɛn ji̱ käny bɛ yɛ kuɔth. Bɛ yɛ kuɔth ɛ bia nyieny kam ni kun. Bɛ cɛrɛ mɛ ca lɛt ɛ yɛ ka yɛ kok rɛy lɔkä mɛ kɛnɛ group dɛ. Yɛn min dee lar yɛn ji̱ käny wee rial jɛ känɛ nɛ ɛ kä riɛm känɛ lo̱ny. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɛn rial jɛ kä ɛ kä riɛmdun kär nɛ wä piny kär nɛ guay kam ni kun ti ɣɔɔ kɛ Gaa-jiök ti ɣɔɔ Gaa-jaak ti ɣɔɔ Gaa-guaŋ kär nɛ guay kam ni kun rial jɛ kä. Kun nɛn ciɛ duŋ Gaa-jaak kä ciɛ duŋ Gaa-guaŋ kä ciɛ duŋ Gaa-jiök ciɛ mɛ go̱o̱r raan kä yɛ. Ciɛ mɛ go̱o̱r thok duël kä yɛ. Ɛn bä go̱o̱r nɛ gaat Nyakiɛɛr pua̱nykiɛn lotdɛ nɛ kɛ ɛ kurthi mi lotdɛ nɛ kɛ gaat Nyakiɛɛr cɛ lotdɛ nɛ Gaa-jaak. Cäŋ ba America Gaa-jaak kurthi mi lotdɛ kɔn Gaa-jaak thilɛ kurthi mɔ duŋ Gaa-jaak mɛ la wa thok. Te nɛ kɛ Jubɛ ŋäc lotdɛ lar Jubɛ thilɛ kurthi mɔ duŋ Gaa-jaak. Kä thilɛ kurthi mɔ duŋ Gaa-jiök. Kä thilɛ kurthi mɔ duŋ ji̱ Pa̱a̱n Gak kä thilɛ kurthi mɔ duŋ ji̱ Bintiɛw kɛ ka̱c lɔrä. Kurthi lɛ duŋ kumɛ kiɛl a gɛɛrɛ ji̱ bɛ ram ɛ no̱o̱ŋ. Gɛɛr ram bɛ ram nɛn kɛ cäŋ nɛn ja̱ŋ pua̱nykiɛn gɛɛr ja̱ŋ mɛ bɛ ja̱ŋ mɛ no̱o̱ŋ gɛɛr ja̱ŋ mɛ ja̱ŋ mɛ no̱o̱ŋ. Thilɛ mɛ cɔal ɛ wä gɛɛr nɛnɛ kurthi mɛ duŋ ciɛ nyɛ ŋu mɛr kɛ ni yɛ. Kurthi cäŋ nɛn kurthi gat ruth mac nan ciɛ duŋ ga ciɛ duŋ ciɛ läŋ. Kä nɛn kurthi nan in tekɛ wut in cɔal ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛɛc ciɛ duŋ Nathɛr. Ɛ kurthi Kɔaŋ Cuɔr Alɛɛc. Cäŋ nɛn kurthi nan in tekɛ wut in cɔal ɛ Riɛk Gai Kok ciɛ duŋ Kööbɛ. Ɛ duŋ Riɛk Gai Kok. Ɛn ɛ kurthi mi te kä Jubɛ kuany ran ɛ jɛn Kiir ci ram mi no̱o̱ŋ ɛ kuany jɛ yɛn ciɛ nyɛŋu kärɛ kuany yɛn Gaa-jaak. Kärɛ kuany yɛn Gaa-jaak wɛ kuany ɛ Lo̱l ca nɔn ɛ Lo̱l. Ɛw kärɛ kuany yɛn Gaa-jaak kuany yɛn ɛ jɛn Kiir. So yɛn ji̱ kän cuɔr rɔ kuuth kɛ kurthi ni jaanä kɛ nyin kiɛɛr kɔn go̱o̱rä bɛ näk ni kɔn. Bä pee ŋuɔnɔ bɛ jɛ bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.